Pemirsa, jelang Idul Adha 1444 Hijriah, persediaan hewan ternak sapi di rumah pemotongan hewan Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin Selatan meningkat signifikan. Sebanyak 1.200 ikung sapi telah disiapkan untuk memenuhi permintaan warga nang akan melaksanakan ibadah kurban maupun permintaan bagi penjual daging di pasaran. Jelang Idul Adha 1444 Hijriah, persediaan hewan ternak sapi di rumah pemotongan hewan Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin Selatan meningkat signifikan. Sebanyak 1.200 ikung sapi disiapkan untuk memenuhi permintaan warga nang akan melaksanakan ibadah kurban maupun permintaan penjual daging di pasaran. Kepala PT RPH Banjarmasin, Agus Siswadi, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu, 7 Juni 2023, memadahakan, dalam sepekan ini ratusan ekor sapi didatangkan dari berbagai daerah, mulai dari Kupang, Nusa Tenggara Timur, Bima, Nusa Tenggara Barat, wan Sampang, Jawa Timur. Muatan hewan ternak di dalam perahu mencapai 200 sampai 250 ikung. Agus Siswadi menyatakan hewan nang masuk ke rumah pemotongan hewan ini dalam keadaan sehat wan aman dari virus atau penyakit mulut wan kuku. Bahkan pasokan sapi hingga menjelang hari raya kurban dari berbagai daerah, menurut Agus Siswadi, akan terus berdatangan untuk memenuhi permintaan warga nang ingin berkurban nang sangat tinggi di tahun ini. Kayaknya mungkin ada penambahan lagi dari tahun kemarin. Kalau perkiraan tahun kemarin sekitar 1.000, sekarang mungkin 1.200. Ya mungkin bisa lebih. Sejauh ini sudah ada yang datang dari mana aja nih, Pak? Ya, yang datang ini kan sementara dari ini, apa, Sampang, Madura, sekitar 279, tapi yang masuk ke RPH kan sekitar 175. Nah, mungkin yang keluarnya sisanya lah. Atau di kandang Haji Rahman. Habis itu kemarin itu ada yang datang 130 dari Kupang. Jelang Hari Raya Idul Adha ini permintaan lebih banyak jua lah, Pak? Insya Allah kayaknya lebih banyak lagi. Agus Siswadi memastikan bila persediaan sapi di rumah pemotongan hewan Banjarmasin akan tercukupi, memenuhi permintaan warga untuk melaksanakan ibadah kurban.